Wag muna. Yun lang. Ate, gusto lang oh. I-zoom mo to mamaya ah. Alin ang isusum ko? Pending na yun Eh di kuhaan na lang uli. Mas okay pag kukuhaan, mag-iiba yung yung... Uy, wag! Mag-iiba yung pixels eh. Pag sinabi kong freeze ah. Go! Pinky. Palubugin niyo muna. Palubugin niyo. Nag-pinky na kayo? Uy, mamaya na yan. Pinky muna. Up, stop, freeze. Ikaw na balang mag-cut ha. Okay. Okay na. Okay. Lalaki ka, lalaki. Okay na? Okay na.